Ob kwv tij kwv niag tuag lwj lwj kas pem teb los mus tsev. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom me phooj ywg sawv daws, los peb mloog zaj dab neeg dab txaus txaus ntshai no ua ke. Ntau lub xyoo dhau los muaj ob kwv tij, tus tij laug lub npe hu ua Xyoob, tus kwv lub npe hu ua Kos. Nkawd ob kwv tij no ib tug hlob ib tug tsis ntau xwb. Thaum nkawd tseem me mus qhov twg los ob leeg ua ke nraim. Twb los txog thaum nkawd loj tiav hluas lawm los, muaj tej zaum nkawd tseem sib yaum sib ua luag mus tham hluas nkauj, koj zov kuv tham, kuv zov koj tham. Kos los kuj tham tau ib tug hluas nkauj nyob koom zos, Xyoob los kuj tham tau ib tug hluas nkauj nyob koom zos ib yam thiab. Tab sis mas Xyoob tus hluas nkauj no ces Xyoob niam twb tsis pom zoo Xyoob tham hlo li, vim Xyoob tus hluas nkauj niam no mas yog Xyoob niam ib tug phooj ywg. Nkawd yeej ib txwm yog phooj yog ywg nyob koom zej koom zos los mus, txog thaum nyias yuav nyias txiv, ces koj cov me nyuam los koj tham qhia rau kuv, kuv cov me nyuam los kuv tham qhia koj paub. Nyob li Xyoob tus hluas nkauj no ces lub npe hu ua Maiv Kab Xia. Thaum nws niam yug tau nws los mus ces nws lub plawv tsis muaj zog, es twb yuav luag tsis dhau hli. Tab sis mas lawv nrhiav nrhiav tshuaj ntsuab rau ces thiaj ciaj tau ua neeg los mus lawm. Xyoob niam yeej paub ntsoov hais tias Maiv Kab Xia lub plawv tsis muaj zog puag thaum me me tuaj mus. Txog thaum Maiv Kab Xia nto nkauj kiag los, muaj tej zaum ces Maiv Kab Xia lub plawv cia li yuav nres yuav nres, ces ua rau tus neeg dab dab ntseg kawg li. Ntu twg yog Maiv Kab Xia ntsej muag liab plaim ces ntu ntawd Maiv Kab Xia lub plawv dhia muaj muaj zog, ho yog ntu twg nws lub plawv dhia tsis muaj zog ces ua rau nws lub cev daj daj ntsej muag daj tseem xwb. Thaum xub ces Xyoob niam twb tsis paub hais tias Xyoob tham tau Maiv Kab Xia. Tab sis tsis ntev tom qab no ces Xyoob tus kwv uas yog Kos qhia rau Xyoob niam hais tias Xyoob tham Maiv Kab Xia. Xyoob niam mam paub ces Xyoob niam txwv tu nrho tsis pub Xyoob tham Maiv Kab Xia mus ntxiv li lawm. Ces Xyoob kuj nug Xyoob niam hais tias, Niam, yog vim li cas koj ho tsis pub kuv tham Maiv Kab Xia? Maiv Kab Xia niam neb twb ib txwm yog phooj ywg ne. Kuv tham Maiv Kab Xia haj yam ua rau koj zoo siab pob, es koj tseem yuav hais tias kom kuv txhob tham no? Xyoob niam thiaj teb rau Xyoob hais tias, Me tub, yog zoo li lub siab xav ces koj tham tau Maiv Kab Xia. Maiv Kab Xia niam yog kuv ib tug phooj ywg zoo mas haj yam zoo li koj hais los mas. Tab sis qhov kuv txwv tsis pub koj tham no ces vim kuv yeej paub zoo zoo hais tias Maiv Kab Xia lub plawv tsis muaj zog nawb. Koj tsis mloog kuv ua niam hais ces ib hnub twg koj yuav tu siab poob kua muag mog me tub. Kuv ntshai tshaj plaws tsam ib ntsis koj tso tsis tau Maiv Kab Xia, es koj lam yuav nws los ua poj niam ces koj lub neej yuav muaj kev nyuaj siab rau yav tom ntej nawb. Thiaj li txwv koj thaum xub no tsis pub koj tham mus ntxiv, kav tsij muab nws tso mus nawb mog. Xyoob txawm teb rau Xyoob niam hais tias, Niam, txawm li cas los nyias yeej ua neej nyob raws nyias txoj hmoo. Tus neeg kuv hlub kuv nyiam lawm, thov koj txhob txwv txiav kuv txoj hau kev os kuv niam. Txawm kuv tham mus kav peb hnub xwb los yeej zoo siab nawb. Yam kuv txaus siab lawm ces kuv yeej yuav ua kom tau li. Xyoob niam hlub hlub Xyoob ces kuj tsis pom qab yuav txwv txiav li cas li. Xyoob niam kuj rov qab hais ntxiv hais tias, Me tub, yog li lwm hnub koj txhob tu siab rau niam hais tias niam tsis qhia koj no nawb mog. Txij ntawd los mus ces Xyoob niam kuj tsis hais Xyoob ntxiv hlo li lawm thiab. Nyob li Maiv Kab Xia los Maiv Kab Xia niam kuj hais rau Maiv Kab Xia tsis pub kom Maiv Kab Xia tham Xyoob, txhawm rau qhov kom lwm hnub Maiv Kab Xia niam thiab Xyoob niam nkawd txhob muaj kev sib tu siab hais tias, koj twb paub ntsoov kuv me nyuam zoo li cas, kuv twb ho paub ntsoov koj me nyuam zoo li cas, es haj tseem cia los sib tham ua nkauj ua nraug, tsam ib hnub twg ces ho sib sib tu siab hais tias koj tsis hais kuv tsis hais. Maiv Kab Xia niam yeej tu tu siab kawg nkaus, qhov nws yug tau ib tug ntxhais los lub plawv tsis muaj zog, tsuas paub hnub nyob xwb, tsis paub xyov nws yuav ncaim lub ntiaj teb no mus hnub twg li. Muaj tej zaum ces twb yeej ua rau Maiv Kab Xia niam plhu dub tag, ho muaj tej zaum ces twb ua rau Maiv Kab Xia niam thiab Maiv Kab Xia txiv nkawd fiv yeem tib si. Qhov no yog ib qho ua rau Maiv Kab Xia niam tu tu siab tshaj plaws, es Xyoob mus tham los thiaj tsis xav pub Xyoob tham. Maiv Kab Xia niam kuj tsis pom qab yuav hais li cas rau ob tug me nyuam li. Muaj ib zaug ces nws txawm hais rau Maiv Kab Xia hais tias, Me ntxhais, koj txhob tham tham Xyoob lawm nawb mog. Xyoob niam thiab kuv, wb ib txwm yog phooj ywg puag thaum me me tuaj mus nyob ua ke koom zej koom zos. Yog hais tias neb ob tug me nyuam tsis sib tso tseg, ib hnub twg neb los sib tau yuav yog neb txawj sib hlub nawb. Yog neb tsis txawj sib hlub ces yuav ua rau Xyoob niam wb muaj kev sib tu siab. Wb tsis xav kom wb txoj kev phooj kev ywg no tu, es thov koj ho nkag siab thiab txhob tham Xyoob mus ntxiv lawm nawb. Maiv Kab Xia hnov nws niam hais li ntawd tag, ces nws yeej tu siab twb ywm rau nws tus kheej. Nws nkag siab zoo hais tias nws niam xav li cas tiam sis tsis zoo hais lub ntsiab rau nws xwb. Nws poob poob kua muag ces nws kuj teb rau nws niam hais tias, Niam, kuv yeej hlub thiab nyiam Xyoob tshaj plaws li, tab sis cas kuv txoj hmoo tsis muaj, es kuv tseem muaj ib tug mob zoo li no thiab. Kuv paub hais tias ib hnub twg Xyoob yuav poob kua muag, kuv mam li ua kom tau li koj hais, es tsis tham Xyoob lawm kuv niam. Maiv Kab Xia niam kuj los plhws plhws Maiv Kab Xia taub hau quaj quaj hais rau Maiv Kab Xia hais tias, Me ntxhais, koj nkag siab koj tus kheej zoo nawb mog. Niam yeej tsis pom qab yuav hais li cas rau koj li tab sis koj txhob tu siab rau niam. Kav tsij tswj koj tus kheej kom tus tus, nyob ua neej tuav koj txoj hmoo mus rau yav tom ntej os mog. Qhov Maiv Kab Xia niam tu tu siab thiab tag tag kev cia siab rau Maiv Kab Xia ces twb yog Maiv Kab Xia niam thiab Maiv Kab Xia txiv nkawd coj Maiv Kab Xia mus kuaj. Es nais maum yeej hais tias cov neeg plawv tsis muaj zog li ntawd ces tsis tuaj yeem kho tau, yuav yog txhob muaj kev nyuaj siab thiab txhob ua hauj lwm hnyav xwb. Yog thaum twg ib nyuag muaj kev nyuaj siab thiab ua hauj lwm hnyav ces lub plawv nres tau. Ces qhov no thiaj yog ib qho ua rau Maiv Kab Xia niam thiab Maiv Kab Xia txiv tu tu siab thiab tag kev cia siab kawg hais tias nkawd tus me ntxhais tsuas paub hnub nyob xwb, xyov hnub twg yog hnub nws yuav ncaim lub ntiaj teb no mus li lawm. Xyoob tseem niaj hnub tuaj tham Maiv Kab Xia. Xyoob tuaj nrog Maiv Kab Xia nyob thaum twg ces Xyoob zoo siab hais lus luag ntxhi. Tab sis Maiv Kab Xia muaj tej zaum ces kuj nrog Xyoob zoo zoo siab, ho muaj tej zaum ces nws tu tu siab kawg. Nws ntsia ntsia Xyoob ces nws poob poob kua muag. Muaj ib zaug Xyoob pom Maiv Kab Xia poob poob kua muag, Xyoob thiaj nug hais tias, Maiv Kab Xia, koj tu siab dab tsi, cas koj ho quaj? Maiv Kab Xia thiaj txiav txim siab teb rau Xyoob hais tias, Xyoob, wb txhob sib tham lawm. Kuv tsuas lam dag hais tias kuv nyiam koj, kuv hlub koj, kom koj zoo siab xwb. Qhov tseeb tiag, koj twb tsis yog tus kuv hlub kuv nyiam, es thov koj ua ib siab tso kom tau kuv mus nawb. Xyoob hnov Maiv Kab Xia hais li no, Xyoob thiaj li teb hais tias, Txhob xav dab tsi ntau mog, koj txawm yuav hais li cas los kuv paub kawg. Kuv txaus siab hlub koj lawm ces kuv yeej yuav hlub mus li, yuav yuav kom tau koj los nrog kuv nyob ua kuv tus poj niam. Xyoob hais tau lo lus ntawd tawm los, ces Maiv Kab Xia ntsia ntsia Xyoob tag, haj yam ua rau Maiv Kab Xia quaj tu siab. Xyoob thiaj cev tes mus khawm kiag Maiv Kab Xia lub duav hais rau Maiv Kab Xia hais tias, Txhob tu siab mas, peb ua neeg nyob txhua txhua leej yeej xaiv yug tsis tau raws li lub siab xav mog. Es yus niam yus txiv muab tau txoj sia zoo li cas rau yus los yeej zoo tag nrho li. Txawm los pom lub ntiaj teb no ntev npaum cas los zoo siab npaum ntawd nawb. Nyob li koj tus kheej kuv nkag siab zoo, kuv paub zoo. Txog txij kuv txaus siab lawm kuv yeej hlub koj tiag. Yog zoo li tej yam kuv hloov tau, ces kuv txaus siab yuav muab kuv ib sab plawv hloov koj ib sab nawb. Tab sis ntseeg tau hais tias tsis ntev tom ntej no tej zaum yuav muaj tej yam tshuaj los kho tau xwb xwb li. Kav tsij ua siab loj nteev, nyob tus me suab luag ntxhi koj lub plawv thiaj muaj zog mog. Ces ub, Maiv Kab Xia paub hais tias Xyoob paub txhua yam lawm thiab lauj. Maiv Kab Xia thiaj nug Xyoob ntxiv hais tias, Es koj yuav kuv mus kav peb hnub xwb los koj tsis tu siab los? Xyoob thiaj teb hais tias, Kuv tsis tu siab li. Txij ntawd los mus ces Xyoob thiab Maiv Kab Xia nkawd haj yam sib hlub tshaj qub lawm. Ua rau Maiv Kab Xia niam thiab Xyoob niam nkawd yeej tsis pom qab yuav txwv txiav ob tug me nyuam li. Ces nkawd sib tham los tau li ib lub xyoos ntau kiag xwb, Xyoob tus kwv Kos txawm hais rau Xyoob hais tias, Tij laug, koj tham Maiv Kab Xia zoo tag npaum no lawm, ua li koj puas yuav yuav nws sai? Yog koj muaj hom phiaj hais tias koj yuav poj niam sai ces tso rau koj ua tij yuav ua ntej. Ho yog koj ho xav hais tias tej zaum yuav tsis tau yuav sai no ces kuv yuav yuav poj niam nawb, vim kuv tus hluas nkauj mas lawv twb tuaj nqis tsev hais ob peb lwm lawm, kuv tsis xav kom plam nws mus thiab. Thaum Kos hais li no ces ub, Xyoob nyuaj siab heev lauj, yuav tso tus kwv yuav ua ntej los Xyoob ho txhawj hlob txhawj yau txog ntawm Xyoob thiab Maiv Kab Xia nkawd txoj kev hlub. Xyoob thiaj ua zoo hais rau Kos hais tias, Me kwv, kuv ua tij ces li cas los koj ua kwv ho ua siab ntev nawb, es tso rau kuv yuav ua ntej, kom dhau xyoo tso koj yuav yuav los koj mam yuav nawb mog. Hais li ntawd tag ces tau ob peb hnub tom qab, Xyoob thiaj mus coj Maiv Kab Xia los ua poj niam. Thaum Xyoob yuav kiag Maiv Kab Xia ces ub, neeg zej zog hais zom zaws lauj. Tus twg los tus yeej hais lus ntxhi rau Xyoob hais tias, Me tub me nyuam, ua cas koj yuav yuav poj niam koj ho tsis mus yuav lwm leej lwm tus? Es koj tsis paub hais tias lawv tus ntxhais no los yog tus nyab koj yuav no lub plawv tsis muaj zog los? Ib tug poj niam yuav yug me nyuam lawm, yog lub plawv tsis muaj zog li no los nrog koj nyob, puas yuav ua tau ib tug niam tsev rau koj? Puas yuav pab tau koj khwv noj khwv haus raws lub siab xav mas me tub? Xyoob kuj teb rau sawv daws tsis zais li hais tias, Xyoob paub kawg, Xyoob txaus siab lawm ces thov kom sawv daws txhob hais ub hais no. Tom qab Xyoob yuav poj niam tag los tau li ib lub hlis ntau kiag xwb, ces Xyoob tus kwv Kos tus hluas nkauj, lawv tuaj nqis tsev hais lawv coj kiag mus ua nyab lawm. Kos plam tus neeg uas Kos hlub tshaj plaws, Kos tu tu siab kho kho siab kawg li. Muaj tej hnub Xyoob ntsia Kos ces zoo nkaus li Kos lub kua muag yeej teev yuj yees tas li xwb. Muaj ib zaug ces Xyoob thiaj li hais rau Kos hais tias, Ab me kwv, paub hais tias koj yuav plam tus neeg koj hlub li no es cia koj yuav ua ntej. Nyob li kuv tus mas txawm kuv yuav yuav thaum twg los tau, xav tsis txog hais tias kuv yuav koj niam tij li no lawm, es yuav ua rau koj plam koj lub neej os me kwv. Kos kua muag poob thav, Kos so kiag kua muag ces teb rau Xyoob hais tias, Kuv tsis tu siab os tij laug, no yog kuv txoj hmoo lawm. Sij hawm dhau los tau li plaub lub hlis tom qab, Xyoob coj Xyoob tus poj niam nkawd mus pw pem teb zov qaib zov npua thiab ua teb. Muaj ib hnub ces ub, sawv ntxov tsees thaum lub hnub ci ntuas puag tim npoo ntuj ntsa iab. Xyoob tus poj niam tawm plaws hauv tsev los qhib plho qhov rooj ntsia pom lub ntuj ci ci zoo zoo nkauj. Ces ntshe qhov ci ci ntawd ua rau Xyoob tus poj niam kiv taub hau, nws cia li tsaus muag voo nrov poog rau ntawm taw rooj lauj. Ua pa ntsawg hlob ntsawg yau ces lub plawv cia li yuav nres yuav nres ib ce daj tag li lawm. Xyoob mam li sawv tsees tom txaj los vuag kiag tus poj niam rau xub ntiag. Xyoob ntsia ces tus poj niam lub ntsej muag twb daj tseem lawm xwb. Xyoob thiaj ev Xyoob tus poj niam ntawd los mus rau puag nram zos. Los txog ntua tsev xwb ces Xyoob niam txhawj txhawj xeeb txog Xyoob nkawd lub neej kawg nkaus li. Xyoob niam thiaj li mus hais kiag tus txiv hlob fiv kiag ib lub yeem tshis pov. Xyoob coj Xyoob tus poj niam los pw kiag rau hauv tsev ces twb yog ib hnub, hnub qaij nroos tim npoo ntuj lawm, mam li pom tus poj niam lub ntsej muag tshiab khiv rov qab tuaj. Es Xyoob tus poj niam mam li hais tau lus rau Xyoob, ua rau Xyoob ntshai ntshai poob plig tag li. Xyoob niam los los laus lawm thiab nyob rau hauv tsev xwb. Xyoob thiaj li hais rau Xyoob tus poj niam hais tias, Me koj niam, koj tsaus tsaus muag thiab koj lub plawv tsis muaj zog, Ces koj nrog niam neb nyob twj ywm hauv tsev nawb, es kuv thiab me kwv Kos wb ob leeg wb mam li mus ua teb xwb os mog. Xyoob tus poj niam lub siab tsis khuv li, li cas los yuav nrog Xyoob mus xwb. Ces nkawd los nyob tau li ob peb hnub ntawd, lawv kuj rov qab mus pw pem teb lawm thiab. Muaj ib hnub Xyoob thiab Xyoob tus poj niam nrog rau tus kwv Kos lawv mus ua teb ces Kos kho kho siab nco nco Kos tus hluas nkauj kawg li, ua tsis tsheej teb. Ces twb yog tav su dua Kos hais rau Xyoob nkawd hais tias nkawd maj mam ua teb, ib pliag nkawd mam lawv qab los, es Kos ua ntej mus yos hav zoov lawm. Kos txawm kwv loo rab phom kej ces mus rau puag tom hav zoov mus zov nas lawm. Xyoob thiaj li hais rau Xyoob tus poj niam hais tias, Me koj niam, koj lub plawv tsis muaj zog li, kuv txhawj txhawj koj kawg ces ntshe kuv yuav koj los saib xwb os, kuv tsis pub koj muaj me nyuam. Tsuas wb tau nyob ua ke li no sib sib hlub mus tag tiam neej no xwb kuv zoo siab lawm. Xyoob tus poj niam thiaj teb rau Xyoob hais tias, Tsis ua li os koj txiv, koj yuav tau kuv los ua koj ib tug niam tsev lawm, ces twb yog cia siab los tu me tub me nyuam rau koj, es kav tsij cia muaj me nyuam nawb. Kuv ntseeg tau hais tias yog lub ntuj tsis quas wb txoj kev hlub, wb yeej yuav tsum tau nyob ua ke mus ib sim, es koj tso siab mog. Xyoob nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li. Xyoob yuav cia tus poj niam muaj me nyuam los ntshai tsam thaum yug me nyuam es plawv tsis muaj zog ces yug tsis tau, ho tsis cia muaj me nyuam los Xyoob tus poj niam ntshaw me nyuam tshaj plaws li thiab. Ces Xyoob yeej mus nug tus ub tus no nrhiav tshuaj ntsuab coj los rhaub rau Xyoob tus poj niam haus ua ntu zus li. Sij hawm dhau los tau li ib lub xyoos ntau kiag, ces Xyoob tus poj niam lub cev xeeb tub lauj. Thaum pib muaj me nyuam ces pib qaug qav, ces ua rau lub plawv tsis muaj zog. Muaj tej thaum ces Xyoob tus poj niam cia li vau ntawm tej ntsej muag daj tseem, ho muaj tej thaum ces Xyoob tus poj niam hais rau Xyoob hais tias zoo nkaus li nws yuav vau. Xyoob tuav nkaus xwb ces tus poj niam twb yeej vau hlo lawm, es pw nthi rau Xyoob xub ntiag. Ho muaj tej thaum pw txog ntuj teb tag hmo los Xyoob tus poj niam cev tes los de Xyoob tib npaws Xyoob tej nqaij doog dub nciab, ces tus poj niam cia li tsis hnov lawm. Xyoob mam li diaj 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 tsa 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 ces twb yog ntev loo tus poj niam mam rov qab xeev los, ua rau Xyoob nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li, txhawj hlob txhawj yau. Xyoob thiaj txiav txim siab coj tus poj niam tuaj mus kuaj rau pog nram tsev kho mob. Ntawm Xyoob lawv lub zos tuaj mus rau pog nram tsev kho mob ces yog txiv neej yawg mus ceev ceev, twb yog li ib tav su thiaj txog. Xyoob tus poj niam plawv tsis muaj zog thiab cev xeeb tub li ntawd ces sab sab kawg nkaus li. Nkawd ob niam txiv tuaj mus ces twb yog tuaj li ib hnub tsaus ntuj thiaj mus txog nram tsev kho mob. Thaum Xyoob coj Xyoob tus poj niam mus kuaj ces nais maum hais kiag rau Xyoob hais tias, Ub, zoo tshaj mas nej ntxov coj nej tus neeg no tuaj kuaj nawb. Nws lub plawv tsis muaj zog li no mas tsis xav pub cia nws muaj me nyuam. Yog nws muaj me nyuam li no lawm ces nyuaj heev nawb, thiab thaum yug los ntshe yuav tsis muaj feem tau ob leeg li. Xyoob hnov li no ces haj yam ua rau Xyoob tu siab lauj. Xyoob txawm nug hais tias puas muaj txoj hau kev pab tau los nais maum yeej co hau nto xwb. Nais maum hais tias yog yuav kom kho tau lub plawv rov qab muaj zog li qub ces kawg hloov xwb, tab sis hloov mas tag nyiaj txiag ntau heev thiab. Yog hloov los yuav tsum yog coj mus puag nram nroog loj xwb, cov nroog me li ntawd ces lawv tsis tuaj yeem yuav hloov tau. Ces nais maum muab tau ib co tshuaj ntxiv plawv ua kom plawv muaj zog rau Xyoob, muab rau Xyoob tus poj niam noj. Nais maum kuj tau hais tseg rau Xyoob hais tias yog thaum yuav yug tus me nyuam no ces kom Xyoob coj mus yug nram tsev kho mob, seb nais maum puas pab tau. Ho yuav muab tshem los tus me nyuam twb yeej loj loj lawm ces tshem los yeej nyuaj ib yam, ces kawg cia yug. Tab sis thaum yug ces yuav tsum coj mus rau nais maum. Xyoob thiaj coj Xyoob tus poj niam rov qab los tsev. Ces los nyob nyob lub plab ces suav hnub suav loj zuj zus. Thaum tus me nyuam hauv plab loj zuj zus ces ua rau tus leej niam lub cev tsuag zuj zus thiab lauj, tsis muaj zog li. Ntsej muag daj tseem ho muaj tej thaum ces tsaus muag pes ntais xwb, ho tab tom txog lub caij hlais nplej. Ces Xyoob lawv cov nplej los daj daj lov lov lawm thiab lauj. Xyoob thiaj li hais rau Xyoob tus poj niam hais tias, Koj niam, koj lub cev tsis tab seeb ces koj nyob twj ywm hauv tsev no nrog niam nawb. Es yog koj muaj qhov txawv txav li cas ces qhia rau niam, kom niam ho paub mus tso neeg tuaj raws wb nawb. Tsis mus hlais nplej los nplej yuav lov lawm tiag tiag li. Nplej lov tag ces ho yuav tsis tau mov noj thiab ces kuv thiab kwv Kom wb mus pw pem teb hlais nplej li ib ob hnub kom cov nplej tag ntau zog tso, kuv mam los nyob zov koj. Kwv Kom ib leeg ces nws hlais tsis qig li. Xyoob tus poj niam txawm teb rau Xyoob hais tias, Koj txiv, tiam neej no los ua koj ib tug poj niam ib zaug, ntshaw ntshaw koj lub xub ntiag li, tsis xav pub koj ncaim mus. Koj mus pem teb los kuv yuav thov nrog koj mus nawb. Mus pw tsawg hmo los yuav thov nrog koj pw tsawg hmo nyob rawv nrog koj. Txawm kuv ua tsis tau teb los kuv mus nyob pem tsev teb, tos me kwv ntxawg neb ua teb, es tsuav hmo ntuj kuv pom koj tau pw koj xub ntiag xwb os me koj txiv. Wb mus tsuag tsuag li ib ob hnub xwb wb mam los yeej tsis ua cas mog. Kuv lub cev twb ho tsis tau txog sai sai thiab. Ces Xyoob yuav tsis pub mus los tus poj niam taij taij mus, ntshaw ntshaw Xyoob lub xub ntiag. Xyov nws xav li cas ntshe nws tu tu siab hais tias tsam ib hnub twg nws tsis tau pw Xyoob lub xub ntiag lawm. Xyoob ho yuav tsis coj mus los tus poj niam taij taij heev li, ho yuav coj mus los pw pem teb xwb thiab ib nyuag qho deb deb. Ces tus poj niam los twb mus tsis taus li, xyov yuav ua cas lauj. Xyoob ho xav hais tias nyuaj heev lawm ces ob leeg sib zov nyob hauv tsev los Xyoob tus kwv ib leeg mus hlais nplej sab sab, ib leeg ces hlais tsis qig li, cov nplej twb ho yuav lov lawm thiab. Xyoob thiaj txiav txim siab hais tias cav hmoov lauj, es coj tus poj niam mus rau pem teb, mus pw pem teb nyob hauv tsev tos Xyoob nkawd ob kwv tij mus hlais nplej. Xyoob nkawd lub xa nas teb ntawd los ho nyob nrug deb ntawm sawv daws li ib nyuag qho thiab. Yog sib sib zog hu no, tej zaum yuav hnov ploj loog tab sis mas ntshe yuav hnov tsis tseeb, hnov tsis muaj lub tsis muaj log. Ces Xyoob nkawd ob kwv tij rau rau siab hlais cov nplej kom tag qhov ntau kiag, Xyoob niam tij thiab tij laug yuav rov qab los mus rau nram tsev no. Lawv mus pw teb tau kiag li plaub hmo kiag xwb, hnub thib tsib ces Xyoob nkawd ob kwv tij sawv ntxov mus hlais nplej lawm. Xyoob tus poj niam nyob hauv tsev teb. Nkawd mus hlais nplej nyob rau hnub ntawd ces Xyoob yeej hais rau Xyoob tus kwv Kos hais tias, Me kwv, kuv nrog koj hlais hnub no tag li cas ces ntshe tso tseg li ntawd, es koj mam li maj mam hlais txuas ntxiv mus tom ntej nawb. Koj niam tij los ces tsis tab seeb thiab, zoo nkaus li suav hnub suav sab zuj zus xwb ces kuv yuav coj koj niam tij rov qab mus nram tsev tso, ntshe wb yuav mus rau puag nram tsev kho mob. Nkawd ob kwv tij sib tham sib tham tseg li ntawd ces tav su es nkawd npaj yuav los noj su. Xyoob txawm de tau ib lub dib coj los phua rau nkawd ob kwv tij noj ib leeg ib sab. Xyoob ho muab cov niag tawv chais chais pov saum ib yav cav ces nkawd ob kwv tij ke noj dib ke sib tham ib pliag zoj ntawd, Xyoob tig saib rau cov tawv dib no has ub, cas ho muaj ib tee ntshav dub dub nrog rau cov tawv dib. Xyoob xav zoj hais tias puas yog riam raug tes ne. Xyoob saib zoj Xyoob sab tes tag tsis ua cas thiab saib zoj Xyoob tus kwv Kos tej nqaij tej tes tej taw tej ho tsis ua cas li. Ces Xyoob me siab kiag lauj. Xyoob txawm hais rau Xyoob tus kwv Kos hais tias, Ab me kwv, tav su lawm thiab ces wb mus lawm nram koj niam tij tso mus noj su tso wb mam rov qab tuaj. Xyoob nkawd ob kwv tij tig loo los mus ze tsawv rau nram lub tsev teb ces Xyoob nyob tim no ntsia mus rau tim lub tsev teb, pom ib tug poj niam sawv hnav cev khaub ncaws txawv txawv kawg li, lub tsho dub ho daim tiab dawb txoj siv liab ntawm duav. Xyoob ntsia ntsia tag ces Xyoob txawm xav hais tias npab, ces ho muaj ib tug poj niam txawv ua luaj tuaj sawv tim tsev ne. Ib txwm kuv tus poj niam twb tsis hnav khaub ncaws li ntawd na. Nkawd txawm rau rau siab los txog ntua ntawm lub tsev, ces Xyoob xam ncig lees rau pem rau nrad tag ho tsis pom leej twg li, ntsiag to xwb. Xyoob mam los xauj kiag rau hauv tsev, lub qhov rooj ho tsis kaw. Xyoob pom dheev na has ntuj, Xyoob tus poj niam twb ntog ntawm ib sab ntug cub, ntsawm nws plab me nyuam ua rau ntshav si pes lawm ces Tus poj niam twb tsis muaj sia lawm. Xyoob quaj los mus vuag kiag tus poj niam rau xub ntiag. Xyoob tus kwv tshwm plaws ntawd thiab ntsia, ub, zaum no niam tij tuag lawm tiag tiag lauj. Nkawd ob kwv tij sib qawg quaj. Nkawd ntaus nqi tau hais tias tej zaum tus niam tij tsaus muag es ntog ntsawm lub plab ntag. Thiab Xyoob los kuj xav lawm hais tias, thaum puag ta nkawd los txog ze ntawm lub tsev, es pom sawv tib tug ntseg ntsees ntsim ntsim plaub hau ntawd tej zaum yog tus poj niam tus xyw xwb. Xyoob txawm hais rau Xyoob tus kwv Kos hais tias, me kwv, koj niam tij zoo li no lawm ces koj mus lawm nram zos nawb, es koj mus raws neeg tuaj tso peb sib pab kwv koj niam tij mus tsev os. Xyoob tus kwv Kos txawm tsis hais tias ua li Xyoob hais es mus rau nram zos thiab hos. Nws txawm teb rau Xyoob hais tias, tij laug, lub caij no sawv daws tuaj teb tag lawm, yog kuv mus nram zos tsam mus txog nrad tsis muaj cov laus ces ntshe yuav tsis muaj neeg tuaj nrog wb pab kwv niam tij nawb. Es koj nyob zov niam tij qhov no, kuv mus tim lawv cov teb mus nrhiav seb puas muaj neeg tso kom lawv los pab wb kwv nawb. Xyoob tus kwv Kos txawm tawm plaws tuaj mus lawm. Nws nyuaj nyuaj siab thiab ces nws txawm mus kev ces khiav nrog nraim li lawm, rau siab ntso mus tshwm plaws rau puag tim ib thaj teb ces cov nplej tab tom siav siav loj loj ntag yeem daj rhuv ntom nkaus teb lauj. Yuav mus rau puag pem txoj kev mas tuaj rau pem lawv lub tsev teb los deb thiab. Nws txawm xam ncig lees pom ib yav cav nyob hauv plawv teb, ces nws thiaj xav lawm hais tias, ub, taug kiag yav cav no mus thiaj ze, kom dhau plaws qhov nplej siab siab no ces plos laib lawm lauj. Nws txawm nce hlo rau yav cav ntawd ces taug mus ib nyuag pliag zoj, yav niag cav los tsau nag ib xyoos ces cov niag tawv cav khoob pog pog. Nws txawm tsuj ib qho tawv cav ntais rhe ces nws poob vij voog rau hauv cov nplej, nws taub hau mus tib ntsawg rau ib lub pob zeb ntawm ib sab pob ntseg. Ces ua rau nws tuag ib tsig lauj, nws tsis hnov ntuj tsis hnov teb dab tsi li. Nws pw tib pob hauv cov nplej hauv nrog ib pawg ntshav. Xyoob tseem quaj nyiav puag rawv Xyoob tus poj niam rau xub ntiag, tos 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 Xyoob tus kwv Kos ib tav su hnub qaij nroos puag tim npoo ntuj tsis pom tus kwv los li lauj. Ces Xyoob txhawj txhawj hais tias npab yog ua cas lawm ne? Nws mus raws neeg xwb es ho mus ntev tag npaum no, yog mus nram zos los ntxim twb tuaj txog lawm na. Xyoob txawm muab Xyoob tus poj niam tso hauv tsev ces Xyoob tawm tuaj sab nraum zoov no, siv siv zog qw ua nws hav ntxhe ntws seb puas hnov tus kwv teb qhov twg tuaj. Thaum Xyoob hu suab ib, suab ob tag suab peb poob nthav ces txawm hnov ib lub suab teb Xyoob, koj pheej hu dab tsi os? No ploj loog. Xyoob hnov tsis tshua tseeb thiab ces Xyoob txawm xav zoj tias ua muaj neeg tuaj ze pob. Xyoob rov qab hu ob peb suab ntxiv, ces rov qab hnov li qub dua hais tias, koj pheej hu dab tsi na? Xyoob mloog zoo zoo lub suab no ces yog Xyoob tus poj niam hu hauv tsev tuaj. Xyoob xav hais tias tej zaum tus poj niam xeev rov qab los, Xyoob txawm zoo siab hlo khiav vij vooj los tshwm plaws ntawm qhov rooj, tig ntsia Xyoob tus poj niam ces ob lub qhov muag ntxeev dawb lias rua tuaj ntsia Xyoob nruj nruj kawg. Xyoob ua zoo ntsia ces cav zoo li Xyoob tus poj niam luag nyuj nyav rau Xyoob thiab. Xyoob kuj xav hais tias ntshe yog Xyoob quaj quaj es Xyoob cov kua muag los ntis Xyoob lub qhov muag es ci xwb. Xyoob txawm so tsuag tsuag qhov muag tag ua zoo ntsia ces pom tus poj niam luag nyuj nyav ntag na. Ho lub me qhov muag ces rua dawb paug ntxeev lees. Xyoob ua zoo hais rau Xyoob tus poj niam hais tias, me koj niam, tsam no tshuav kuv ib leeg lawm xwb, txhob ua li koj na, kuv tsis tau luag. Yog koj tsis tau tuag ces sawv rov qab los wb mus tsev. Ho yog li cas los koj yeej tsis muaj sia lawm ces koj mus los mus zoo zoo xwb nawb mog, txhob ua li ub li no. Xyoob hais li no tag ces Xyoob kuj tawm plaws rov qab rau nraum zoov, hu ob peb suab nrov nrov thiab muaj ib tug tog taws coj los mus khob cov niag tog ntoo ntawm ib sab tsev ntawd nrov nrov ua nws hav ntxhe ntws. Ces Xyoob tig loo rov qab los rau hauv tsev los ntsia Xyoob tus poj niam. Xyoob tus poj niam ho pw tib tug ntsej muag daj tseem ho qi muag nti lawm thiab. Xyoob txias txias siab kawg nkaus li. Lam yog niam txiv thaum ua neej nyob sib sib hlub tshaj plaws, Tab sis thaum ib tug tuag kiag li ntawd es ua tej yam txawv txawv txaus txaus ntshai ces yeej txias txias siab kawg. Xyoob los puag Xyoob tus poj niam los Xyoob lub qhov muag ces yeej xam rau pem rau nrad, tig rov qab los ntsia Xyoob tus poj niam lub ntsej muag, ua rau Xyoob xob xob pob qav kaws thiab plaub hau tsag tsag, vim Xyoob pheej xav txog thaum nws luag ntxhi luag nyuj nyav ua lub niag qhov muag ntxeev dawb lias, ces txias txias siab kawg li. Twb yog ntev loo lawm, hnub qaij nroos puag tim npoo ntuj, Xyoob tus kwv Kos mam li xeev los ces nws mam ras dheev txog tias, Ua, kuv tuaj dab tsi? Nws sawv tsees los xuas zog nws ib ce, ub, cas ntawm nws ib sab pob ntseg los rau sab xwb pwg ces ntshav li ntshav lauj. Nws thiaj cev tes xuas kiag na has ntuj, nws poob saum yav cav los tsoo nws sab pob ntseg ntawm qaum pob ntseg no, doog ntshav dub nciab thiab to ib lub qhov ces cov ntshav sij pes laws xwb. Nws mam li maj mam sawv los mus ces los nce ib lub hauv paus ntoo siv siv zog qw, ua nws hav ntxhe ntws los tsis muaj leej twg teb qhov twg li. Nws twb hu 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 ntev loo ces Xyoob mam li hnov. Xyoob kuj tawm plaws nraum zoov siv siv zog hawv ua nws hav ntxhe ntws thiab. Ces rov qab yog Xyoob nkawd ob kwv tij sib hu sib teb xwb. Kos thiaj mam li xav zoj txog hais tias, Ub, ntshe hnub no yog hnub caiv es lawv tus twg los tus tsis tuaj pem teb no lauj. Li no ces kawg rov qab mus tso, yuav ob me kwv tij mam sib pab kwv niam tij mus tsev xwb. Kos thiaj li los ceev ceev los txog ntua nram Xyoob ces Kos los quaj ib pluag rau Xyoob. Xyoob pom Kos tej ntsej muag tej xwb pwg tej ris tsho los ntshav khub khawv, cov ntshav twb qhuav qhuav lawm. Ces Xyoob paub hais tias tej zaum yog Kos mus ntog tsoo ntag. Xyoob thiaj li hais rau Kos hais tias, Me kwv, tsis muaj neeg li lawm ces koj los nyob qhov no zov koj niam tij nawb, es muab rhe nroj no nplawm kom yoov txhob los mus tsawg koj niam tij tso. Kuv mus txiav xyoob coj los pav ua ke tso wb muab koj niam tij kwv mus. Kos los zaum ntawm tus niam tij ib sab muab rhe nroj coj los nplawm nplawm yoov. Ces Xyoob txawm tawm plaws rau puag tom kwj ha mus txiav xyoob lawm. Kos zaum zaum ib pliag zoj ces txawm hnov zoo nkaus li nrov khuj khuav khuj khuav los pig poog pig poog, zoo li muaj neeg los. Kos xav hais tias ntshe yog Xyoob no tab sis mas los los ntsiag rau tom sab qab tsib taug lawm. Ces ntsiag to ntev loo Kos kuj xav hais tias npab, yog Xyoob no ntxim yuav phov lawm na, puas yog muaj neeg dhau kev los mus ne? Ces Kos txawm tawm plaws tuaj rau sab nraum no xam ncig lees, tsis pom leej twg nyob qhov twg li. Kos hnov ua suab sab hauv tsev tuaj, zoo nkaus nrov kib khlaub, es yog dab tsi poob. Kos txawm ua zoo mloog ces hnov lub suab ntsaj ntag na, ntsaj kiag li thaum uas ib tug neeg mob mob es yuav tuag ntag. Kos ntshai lauj, Kos paub hais tias yog niam tij ua ntag. Kos tsis tau luag los xauj lub qhov rooj li. Kos txawm cia li mus ceev ceev rau puag tom kwj ha mus hu Xyoob. Hu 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 ces Xyoob mam li teb. Xyoob kuj nug hais tias, Ua li cas me kwv? Los Kos tsis pom qab yuav qhia li. Kos hais rau Xyoob hais tias, Tsuag tsuag, kuv ib leeg xwb kuv tsis tau luag. Kos hais li no ces Xyoob yeej nkag siab lawm hais tias tej zaum Kos pom tus niam tij ua tej yam txawv ntag. Nkawd ob kwv tij txaus rau siab txiav kiag tau ob peb tug xyoob pav tsuag tsuag ua ke ces nkawd ncaj qha los txog ntua ntawm tsev. Ces maj mam muab tus niam tij tsaws kiag tso saum ob peb yam xyoob ntawd ces nkawd txawm kwv los mus kom ua ntej ho Xyoob lawv qab. Ces ub, thaum ntawd los twb yuav luag tsaus ntuj lawm lauj. Tej me kab cia li kab tsaus ntuj los quaj zom zaws. Nkawd los los mus ib nyuag pliag zoj ces txawm hnov zoo nkaus li muaj dab tsi lawv nkawd qab pig poog pig poog pig poog no thiab. Xyoob thiaj li hais rau Kos hais tias, Kwv, nres tso soj, zoo nkaus muaj neeg lawv wb qab lawm. Wb nres seb yog leej twg lawv wb qab no kom lawv pab nrog wb kwv. Nkawd thiaj nres muab tus niam tij tso rau ntawd nkawd so ib pliag zoj, tos tos los tsis muaj neeg lawv qab li. Ces nkawd koj ntsia ntsia kuv, kuv ntsia ntsia koj. Xyoob thiaj li hais rau Kos hais tias, Me kwv, wb mus, txhob nyob ntev ntev lawm, tsam no tsaus ntuj lawm thiab. Nkawd txawm muab Xyoob tus poj niam kwv kiag ces ntshe Xyoob tus poj niam tsis tau xav mus tsev li. Nws sab tes txawm mus zuag ib tauv nroj. Ces nkawd sawv tsis taus li lauj, tib sawv pom tsob niag nroj tib co, tib sawv pom tsob niag nroj tib tso, es zoo nkaus li dab tsi daig. Xyoob thiaj li hais rau Kos hais tias, Me kwv, txhob rawm maj, kuv tsom teeb saib seb yog daig dab tsi lawm. Xyoob tib tsom teeb rau sab tes no ha, Xyoob tus poj niam ncav sab niag tes no los tuav tau niag nroj, kua lwj ces si pes laws xwb. Xyoob ntshai heev lauj, yuav tso kiag es khiav los yog yus tus poj niam thiab, ho yuav kwv los cas yuav mus txias siab txaus ntshai tag npaum no. Xyoob thiaj hais kiag nrov nrov hais tias, Koj niam, koj tuag tsis tuag los twb tuag lawm, txhob pheej ua li ub li no rau wb ib ntsis, wb muab koj tso tseg rau qhov no rau nyuag kab nyuag ntsaum noj na. Xyoob hais li no ces Xyoob tus kwv Kos yeej nkag siab lawm hais tias tej zaum yog Xyoob pom dab tsi ntag. Ces Xyoob tus kwv Kos los ntshai heev lauj, plaub hau ces xob vog xob vog, ib ce xob pob qav kaws laim pes daws xwb. Kos thiaj li hais rau Xyoob hais tias, Ab tij laug, wb ob leeg xwb, wb kwv niam tij los ntshe wb mus txog tsev yuav lig. Wb muab niam tij tso qhov no tso wb ceev ceev mus hais neeg nram zos tuaj pab wb kwv xwb os yom. Xyoob yeej tsis pom qab yuav teb li cas li. Xav hais tias ua li Kos hais ntawd los tsam ib ntsis tus poj niam tsis txaus siab. Ces Xyoob txawm ua tiag ua tiag ua tiag teb rau Xyoob tus kwv Kos hais tias, Me kwv, wb tso tsis tau koj niam tij rau qhov no, muaj nyuag kab nyuag ntsaum nyuag nas nyuag puav thiab tsam ib ntsis ces wb mus lawm, tej me kab me ntsaum ho los ntsauv koj niam tij os. Es wb maj mam ua tiag mus nawb, mus kom txog ze tsawv rau nram zos tso wb mam li qw, saib lawv puas hnov puas muaj neeg tuaj pab tau wb xwb. Ces ob tug me kwv tij maj mam ua tiag ua tiag ua tiag kwv tus niam tij mus lauj. Ces los mus ib nyuag pliag zoj ntawd los pheej hnov cov niag kua lwj nrog tib tauj tib tauj tib tauj no tsw tsw lwj tas zog. Xyov ua cas nyuam qhuav tuag kiag li ib nyuag tav su li ntawd xwb, es txawm siv lwj lwj nrog nrog kua lawm. Tej ntawd ces yog tus niam tij txhob txwm ua xwb. Tus niam tij tsis xav los mus tsev li, es nws ua kom nkawd kwv txhob tau xwb ntag. Nkawd twb los ntev loo los, lub niag suab lawv qab nrov tig toog tig toog no pheej lawv rawv nkawd qab li. Xyoob ces tsis tau luag li lauj, ib ce ces xob pob qab kaws laim daws xwb. Cuag li lam muab siav ciaj pauv siav tuag kwv tus poj niam los lawm. Nkawd los yuav luag tshwm ntug zos ces txawm hnov zoo nkaus li nyiav nyiav lub niag suab txias txias lawv nkawd qab lawm ntag na. Kos txawm hais rau Xyoob hais tias, Ab tij laug, ua cas yuav mus txawv tag npaum no? Koj ua zoo hais rau niam tij kom niam tij txhob ua ua li ntawd rau wb os, wb tsis tau luag lauj. Xyoob thiaj mam rov qab hais kiag rau Xyoob tus poj niam hais tias, Koj niam, kuv tsuas hais koj zaum no lawm xwb nawb. Yog hais tias koj pheej ua li ub li no rau wb ces wb muab koj tso tseg rau qhov no ntag lauj. Xyoob hais li ntawd tag ces thiaj mam ntsiag to los lawm. Nkawd rau rau siab los tshwm plaws ntug zos ces nkawd mam li sib sib zog qw ua nws hav ntxhe ntws. Ces cov neeg zej zog mam li dhia zom zaws tuaj pab nkawd. Tus twg tuaj txog los yeej hais rau Xyoob hais tias, Ne, ne, twb yeej hais koj lawm hais tias poj niam plawv tsis muaj zog kom txhob coj mus nyob nyob teb thiab. Thaum ntej peb twb yeej hais rau koj hais tias zoo tshaj mas txhob yuav, yuav lawm los yuav ua neej nrog kua muag no ne. Xyoob ces quaj li quaj xwb, Xyoob kuj teb rau lawv hais tias, Ab, peb ua neeg nyob, yog hais tias tus neeg yus hlub yus nyiam yus ntshaw lawm ces txawm yuav coj nrog yus nyob kav peb hnub xwb los yeej txaus siab thiab zoo siab lawm os. Es nej txhob hais dab tsi ntau ntau nawb, kav tsij pab muab coj mus ua dab ua qhua tsuag tsuag kom tiav thiab kom zoo nkauj tshaj plaws xwb. Ces thaum lawv muab Xyoob tus poj niam coj los mus ua dab ua qhua los, ntshe yog sawv daws pheej hais hais li ntawd es Xyoob tus poj niam tsis nyiam. Xyoob tus poj niam txawm los ua phem phem rau sawv daws hauv zos kawg li. Pib tsaus ntuj ces aub ces tom ncig lees rau pem rau nrad lauj. Ho nyob li ntuj teb tag hmo los Xyoob tus poj niam pheej ua ob lub niag qhov muag ntxeev dawb lias thiab. Yog leej twg ntsia pom es ua zoo ntsia ces pheej zoo li luag nyuj nyav. Txias txias siab kawg li, ua rau tej txiv qeej txiv nruas ces tsis tau luag tshuab qeej ntaus nruas rau yav tsaus ntuj kiag. Tom qab lawv muab ua tsuag tsuag tiav tag coj mus zais lawm ces Xyoob tus poj niam pheej los pov phov tsev kawg nkaus na. Lawv sib pab zov hmo dhau plaws li peb hmos ntawd ces tsis muaj neeg tuaj zov hmo lawm. Ces Xyoob lawv pw hauv tsev txog ib tag hmo, txawm hnov zoo nkaus li pov phov los qhib qhov rooj, ces los zaum ntawm ntug cub nom dab tsi. Xyoob los kuj hnov, Xyoob tus kwv Kos los kuj hnov, Xyoob niam los puav leej hnov tib si thiab. Hnov zoo nkaus li ntsuas zom dab tsi hauv qhov ncauj nplij nploj ntxij ntxej ntxij ntxej no. Xyoob niam thiaj li hais tias, Ab, me tub, neb sim tsom teeb mus xauj sob yog dab tsi, es cas yuav zom nrov zij zij zawg zawg nplij nplij nploj nploj tom ntug cub tuaj ne? Xyoob niam txhob txwm hais li ntawd. Ces Xyoob thiab Xyoob tus kwv nkawd txawm sawv los tsom teeb ncig rau pem rau nrad tag tsis pom dab tsi li. Xyoob thiaj hais nrov nrov hais tias, Koj niam, mus tsis mus los koj twb mus koj lawm. Txawm koj yuav hlub yuav nco kuv npaum li cas los koj txhob rov qab los ua li koj nawb mog. Koj ua li koj ces peb neeg yaj ceeb txias txias siab tsis tau luag li. Xyoob hais li ntawd tag ces kuj ntsiag lawm thiab. Dhau los tau li ob hnub tom qab ntxiv ces Xyoob nkawd ob kwv tij rov qab tuaj mus pw pem lub tsev teb es tuaj khee hlais cov nplej kom tag. Ces thawj thawj hmo nkawd pw, tom qab nkawd noj hmo tag nrho nce chaw pw ces hnov cov niag noog kaus vuam quaj, kaus vuam, kaus vuam no puag pem tej kwj ha tuaj txias txias siab kawg, thiab hnov cov niag kaus txuas quaj soob soob ua rau hav ntxhe ntws, ua zoo mloog ces kho kho siab kawg nkaus li. Tab sis kuj txias txias siab kawg thiab. Thaum ntej mas cov niag kaus vuam quaj deb deb, lig zuj zus ces txawm hnov quaj los ze zuj zus. Ib tug quaj hais tias kaus vuam no pem tuaj ces ib tug teb hais tias tauj no nrad tuaj na. Ces ub, cas yuav txawv ua luaj lauj, ib txwm yav tag los tsis nco qab mloog xyov puas hnov quaj li ntawd tab sis cas hmo ntawd nkawd yuav hnov quaj tau txawv tshaj plaws li. Cov niag kaus vuam no mas ib co yog noog ho ib co ces yog cov niag nas ntsooj, tiam sis quaj tau txias siab dhau lawm. Ces nkawd ob kwv tij yeej tsis tsaug zog, nkawd pw twb ywm mloog ntsoov, ua cas quaj quaj los ze kiag rau ntawm qhov rooj ces txawm hnov nrov kuj khuav kuj khuav ho phov phov lawm ntag nawb. Xyoob txawm hais rau Xyoob tus kwv hais tias, Me kwv, txhob tsaug zog nawb, seb koj rab phom koj muab tso twg lawm, muab coj los tso qhov no ua wb luag. Kos kuj teb hais tias, Rab phom muab tso ntawm taw txaj ntawd. Nkawd sib sib tham li no tag ces ib pliag txawm hnov zoo nkaus li kov kov lub qhov rooj, ces cev tes los diaj tus ntsia liaj rooj nrov qhib khleb qhib khleb qhib khleb qhib khleb khleb no hnov dai dai vias vias lawm ntag nawb. Tib pliag ntshis ntawd ntxiv ces txawm hnov lub qhov rooj qev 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 no qhib kiag lawm. Xyoob txawm hais rau Xyoob tus kwv Kos hais tias, Kos, tsom teeb saib soj qhov rooj qhib lawm sav. Kos maj mam cev loo tes los xuas rab phom es mam li tsom teeb saib yog pom dab tsi ces tua kiag no. Ua cas thaum nws cev loo tes los xuas zog rab phom ces ub, pawv rab phom lawm lauj. Nws thiaj li tsom loo teeb ces rab niag phom twb poob rau hauv qab txag lawm. Es xyov nws poob nws thaum twg nkawd ho tsis hnov li thiab. Nws tig loo tsom teeb rau tom lub qhov rooj cas qhov rooj tseem kaw nti, tab sis mas hnov ua vig ua voog zoo nkaus li muaj ib tug dab tsi tawm rau sab nraum zoov lawm. Nws thiaj hais rau nws tus tij laug Xyoob hais tias, Ub, tij laug, qhov rooj twb tsis qhib ne, thiab cas rab phom ho poob lawm? Xyoob yeej paub hais tias tej yam tshwm sim li ntawd yog Xyoob tus poj niam los ua xwb. Ces Xyoob txawm hais nrov nrov rau Xyoob tus poj niam hais tias, Koj niam, kuv hais zaum no yog zaum kawg nawb. Koj mus koj lawm ces kav tsij ua ib siab mus mog, es txhob tos kuv lawm. Yog koj pheej tsis yuav kuv hais koj los ua li ub li no ces kuv yuav muab koj quas kom tu nrho kom koj txhob los nrhiav tau peb lawm thiab txhob los nrhiav tau kuv nawb. Kuv hais zaum no yog zaum kawg rau koj, yog koj tsis tsum tiag tiag li ces koj txhob tu siab rau kuv me koj niam os. Cia kuv hlub thiab nco nco koj tshua tshua koj zoo dua nawb. Xyoob hais li no tag ces nkawd ob kwv tij txawm rov qab pw lawm. Ntsiag to ib hmos, Xyoob tus kwv twb tsaug zog lawm, tab sis mas yav lig ces Xyoob txawm tsim los, hnov zoo nkaus li nrov kuj khuav kuj khuav ces Xyoob txawm ua zoo mloog twb ywm ntev loo, ces txawm hnov tsuag ib co kua dab tsi nrov tsuaj no rau lub niag lauj kaub qub qub tsis zoo ua noj lawm es nkawd muab pov rau sab nraum zoov nraum qab tsib taug. Ces hnov tsw tsw lwj ntag na. Xyoob kuj ua zoo mloog ntxiv seb nws yuav ua cas mus ntxiv no, cia li ntsiag to qhov ntawd los lawm. Kaj ntug pom kev huv ces Xyoob txawm tawm rau sab nraum zoov mus xauj seb yog dab tsi. Ces Xyoob mus ntsia lub tais na has hu, tib co kua dub nciab ho kas ces nti zom zaws xwb. Xyoob kuj xav hais tias tsam yog cov dej nag ntws los mus rau hauv lub tais los teev. Xyoob muab ko taw tib dawm ntxeev hlo no has tsis yog dej nag na, yog cov kua dub nciab ho tsw tsw lwj. Xyoob thiaj hais rau Xyoob tus kwv hais tias, Me kwv, wb rau rau siab hlais nplej kom yuav luag tsaus ntuj tso wb rov qab mus pw nram zos, kaj ntug tag kis mam rov qab tuaj nawb. Yuav pw pem teb li no ob peb hmo ntshe txias siab heev li. Ces txij ntawd los mus nkawd ob kwv tij thiaj tsis kam pw hauv lub tsev teb ntawd lawm. Twb yog dhau los ntev loo tom qab no, lawv muab Xyoob tus poj niam ntawd tso plig tag ces thiaj mam ntsiag qhov niag pov phov ntawd los. Ntshe yog Xyoob tus poj niam lam mus lub niag cev ntaj ntsug xwb, tus ntsuj tus xyw tseem nco nco tshua tshua Xyoob, es nws rov qab los nrhiav los saib Xyoob xwb tab sis mas thaum nws rov los li ntawd peb neeg yaj ceeb saib ces yog ib qho tsis zoo nkauj kiag xwb. Thaum kawg no zaj dab neeg kuj los xaus tso tseg li no. Ua tsaug ntau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom me phooj ywg sawv daws uas nej tau siv lub sij hawm yam muaj nuj nqis tshaj plaws. Vam thiab cia siab hais tias nej tseem yuav txhawb nqa kuv Me Muas ua ntu zus li no yav tom ntej, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj dab neeg txuas mus ntxiv. Ua tsaug.